Mungkin ang tabo sini sini tanca mane kasih hok tangan ekta training kelahiran berarti ang training ring hok gam kelai hok tamane nadi tahu udah buku jeng sini je sini purba sini tanca mane abo hok kelai jai tongo tabo jeng mane jai tongo ang je nau nunung na ang je tamane ang tabo hok tanane try kelai tongo ang asal paria try kelai nane hok tanane bagai experience ke ko hok tanane ang watch chabo hok tanya ko tini se prothom ang hok tanane hiya ko mane nau nunung na ang tabo imo joto sini hok tanai nadi guys ang tabo hukumai kasalika nunggu mangna ani kamera beskang ang ani poribar rok thumane tabo no besang nai thau ke nandi sini je engineer rok